Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 119, 16, 17 i 18. Bo palabra, Señor, ta alimento pa nos kurason. Loke ta drechi i hustu mi a hasi. No entregá mi den man di mi opresornan. Sali na fabor di bo sirbiente. No laga hende insolente oprimí mi. Mi wowo ta anhelá bo salbashon i bo promesa di hustisia. Trata bo sirbidó segun bo amor i siña mi bo leinan. Mi ta bo sirbidó, habri mi mente, pa mi siña bo preseptonan. Ta tempu pa bo aktua, Señor, nan a bai kontra bo òrdunan. P'esei bo mandamentunan bal mas ku oro, oro fini. P'esei mi ta laga bo dekretonan guia mi den tur kos. Tur mal kaminda mi ta odia. Esta admirabel ta bo huisionan! Di henter mi alma mi ta sigui nan. Bo palabra, sí, splik'é, ta trese lus, ta hasi bobonan sabí. Mi ta habri mi boka hanchu, golos pa bo mandatonan. Drei mira mi i tene kompashon, manera bo sa hasi ku esnan ku ta stima bo nòmber. Guia mi paso segun bo promesa, pa maldat no dominá mi. Libra mi di preshon di hende i lo mi warda bo dekretonan. Laga bo kara iluminá bo sirbidó i siña mi bo preseptonan. Roinan di awa ta brota fo'i mi wowo. Nan no tin rèspèt pa bo lei. Señor, abo ta hustu i bo òrdunan legítimo. Bo a saka huisionan hustu, masha digno di konfiansa. Mi zelo ta kima mi, pasobra mi opresornan no ta kòrda bo palabranan. Bo promesa ta di bon kalidat, bo sirbidó ta stim'é. Maske sin balor i despresiá, mi no lubidá bo dekretonan. Bo hustisia ta hustisia eterno, bo lei ke men bèrdat. M'a haña mi ansha i den pèrtá, pero m'a gosa bo mandatonan. Bo preseptonan ta bálido pa semper. Habri mi mente pa mi biba.